Künnt mer irgendwo do auf? Ja. Wo is denn die? Das is die andere Frage wieder, gell? Sie is net unten, sie is aber net oben. Also muss do irgendwo was sei. Hä? Ach, nur weiter unten. Aha. Do is. Ja, wenn's drauf sitzt, is es e bissel schwierig, das zum Looten. Lieber Ezio. So. Dio del cielo. Was hat er vor? Na, wenn das kein lustiger Affe ist. Was is denn das, was do drauf is? So, schauen mer mal, ob mer nochmal e Statue sehen. Und aa zwo Kisten. Die gönnen mer uns aa noch schnell. Wenn ich do überhaupt aufkomm. Schaut nämlich grad net so aus. Schaut's so aus? Ja, do schaut's gut aus. Oder aa net. Do rum. An der Seite. Gibt's ja net, dass du nirgendswo aufkommst. Welcher? Entschuldigung. Ja, dann lasst mer das do halt. Schauen mer mal do rundum. Do irgendwo was is, schaut net so aus. Do is zwar irgendwas. Aber do wär ich wieder net aufgekommen. Do is eine Kiste. 500, ey. Boah. Alter. Do kommt mer auf, ey. Ui. Dafür wird mer aber aa net kommen, denk ich mal. Eine Feder. So, schauen mer mal. Oder irgendwo was außerblitzen sehen. Statue. Statue, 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 Statue. Do hinten is irgendwas. Sonst schaut net so aus, gell? Ja, was is denn jetzt los? Wir gehen auf das andere Ding do oben. Alles super. Oh. No. So, jetzt. Is ja wurscht. Codex-Seiten braucht mer aa noch. So, do ladt's. Laufen mer mal durch die Stadt do. Do irgendwo was is. Das muss jetzt gleich, muss ja richtig affig ausschauen jetzt. Wenn mer do so durchlauft. Hier raus. Aha. Eine Kiste. Da hört man eine Kiste, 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 Kiste. So. Ah ja, da können wir jetzt einfach nicht auf, aber okay. Hier geht dann zum Fenster um. Ha, da schau hin. Mein Gott, hey. Venus. Ach, wir haben jetzt schon wieder da. Interessant. Dann müssen wir eh nur die andere Codex-Seiten suchen. Muss man sagen, eigentlich müssen die ganzen Statuen da drin sein. Tät ich jetzt mal vermuten, dass die da drin sein sollten. Aha. Marsstatue. So. Die Stadt is eh net groß. Was is denn do? Statue? Hallo? Ist hier eine Statue? Da hinten is eine. Hab schon wieder Feder blitzen sehn. Das is eine Feder. Das müssen wir, glaub ich, dann alle haben. Dann mal wieder zurück aus da. Schau mal. Wird jetzt wieder irgendwo sei. Meistens so. Die letzten san halt dann immer irgendwo da, wo du gar net schaust. Oder wir haben schon alle, das kann natürlich auch sein. Aber ich denke normal nicht. Aha, da schau. Die alle haben das gleiche Stell, gell? Ist mir grad mal so aufgefallen. Pluto-Statue gefunden. So, schauen wir mal. Ah, acht Statuen, ja, passt schon. Acht so Figuren, die wir brauchen. Ist mir grad wieder eingefallen. Es sind noch zwei, vier, sechs, acht Dinger. Schauen wir mal, ob wir das machen können. Jawohl. What the fuck? Was hast du jetzt gefunden? Ja klar, 2000 Florin. Einfach so. What the fuck? Können wir uns die andere Rüstung auch gleich noch kaufen. Jetzt bin ich gespannt, was da drin ist. Wahrscheinlich wieder 2000. Schön, ja klar. Dann über 2000 anscheinend drin. Und jetzt werden wir zwei einzelne haben. Das hab ich schon gemeint, da gibt's nix. Und wieder 2000 dazu, oder? Jawohl. Jetzt, ich weiß jetzt nicht, ob man das so schon. Ja, das war's. Eine fehlt. Neptun und Pluto. Hier ruhen zwei Brüder, einer ruht in der Tiefe, der andere am Ende der Zeit. Müsste man sowieso nur die andere Ding suchen. Mei, wo is denn die jetzt? Die Codex-Seiten braucht man auch noch, gell? Codex. Da irgendwo in der Pampa is die. Was? Meine Güte. Ich denk, die is irgendwo herinnen dabei. Die is wieder irgendwo. So, machen wir mal einen Rundkurs. Komisch, gell? Jetzt fehlt uns genau die eine. Do spring i liber nit obi. Wollt eigentlich grad obi springen, aber dann is mir so eingefallen, das is eigentlich e bissel e Kas. Sollt ich anders machen. So. So, vielleicht sehn mer noch irgendwo eine. Letzte, besser gesagt. Schauen mer mal. Aber schaut nit so aus, gell? Natürlich schade. Hätt mer nur mit 2000 gekriegt. Eieiei, die 2000 hätt mer schon brauchen können irgendwann mal. Ich glaub, dass die alle so e bissel die gleiche Position haben. Ich glaub, da schau ich einfach mal dann, wo die is. Weil ich find's grad nit. Wenn jetzt noch nit 20 Mal hin und her rennen, wo die sei kann. Die mehreren haben wir eh durch Zufall gefunden, also is ja wurscht. Ach, da is das Ding. Klar. Du hast so ein Dusel, dass du nit da bist. So ein Trottel. Kann ich mit dem auffahren? Nit, gell? Schad. Jetzt. Hey, hallo? Wie denk ich das da? So, komm, komm, komm. So, wenn sie vier Flure größer ist, entschlüsseln. Keine Ahnung. Eine Planänderung. Aber vielleicht is ja da die Statue, die wo mer suchen. Oh, jetzt lassen uns gleich wieder aussehen. Claudia einen Besuch abstatten. Und noch eine Feder. What? Und du jetzt grad? Ich will eigentlich bloß schauen, ob da noch was anderes is. Aha. Das Pferdl, das verfolgt uns einfach. Aber egal. Bleib halt einfach da, hey. So. What the fuck, was is denn da? Da war da der Eingang. Gibt's echt das? Aber egal. Interessant. Hallo. Ja, beruhig di halt mal, hey. So, wie schaut's auf der Karte aus? Okay, da sind wir, passt schon. Mein Gott, hey. Über die falsche Tasten gedrückt, hey. 10.000, hey. What the fuck? Ich hab jetzt auf einmal so viel dazugekriegt. Nur wegen meinen Schlüsseln oder was? Ja, Kisten ham mer ach gefunden, gell. Oh mei. Bleibst du bitte aus der Stadt draußen? Danke. So, gehn mer mal in die Richtung. Ich glaub, dass die auf der Seite sein sollte. Wenn's do is, dann sehn mer's nämlich ach. Das war jetzt schon noch ganz geil, eigentlich. Die letzte Statue finden. Aber schaut uns nicht sehr wohlgesonnen aus. Ja, ja. Gut. Gehn mer halt wieder eini, oder? Brrm. Brrm. So. Was denn do? Huch, wo kommt ma denn do hin? Was? Nimm ein Porträt auf. Warte. Ach du Scheiße, was ham mer denn do jetzt auf einmal? Das ist ein Bild des Tempels Fede dei Pazzi, Sohn des Francesco dei Pazzi, Todesjahr 1477. Berto Alberti. Wie war jetzt das? Ach so, das ist ein Bild des Templers Uberto Alberti, Gonfaloniere dei Gustiazzi von Florenz und Verräter an meiner Familie. Todesjahr 1476. Oh mei, diese blöden Templer. Immer das Gleiche. Aber hängt mer einfach mei Beitel auf. Am Dachboden. Ach, do is. Hallo, Claudia. Unser Onkel ist ein Monster. Das ist unerhört. Was ist geschehen? Er lässt mich arbeiten. Wenn Vater hier wäre, müsste ich sicher nicht hinter einem Schreibtisch sitzen. Und wie lauten die Bedingungen dieser Versklavung? Da jemand entschieden hat, hier zu bleiben, hat Onkel Mario vorgeschlagen, dass wir Geld verdienen, um die Villa zu reparieren. Aber es gibt kein Geld. Ich wette, dass ich dir Geld bringen kann. Oh, klasse. Mehr Arbeit für mich. Na gut. Wenn du anfängst, für Verbesserungen in der Stadt zu zahlen, werde ich alles in diesem Buch festhalten. Und da ich nichts Besseres zu tun habe, notiere ich auch alles, was du von anderswo mitbringst. Wenn du es schaffst, diesen Ort ans Laufen zu bringen, werden Reisende zu Besuch kommen und Geld ausgeben, obwohl viele den Weg aus der Stadt scheuen werden. Aber wenn sie kommen, sammle ich alles verdiente Geld in dieser Kiste. Du wirst selbst herkommen müssen, um das Geld zur Bank zu bringen. Wenn die Kiste voll ist, nehme ich mir sonst selbst den Überschuss. Capito? Abgemacht. So. Was geht denn da maximal eini? Also 196 Florin pro 20 Minuten. Okay. Schmied. Oh, da gibt's ja ganz was Neues. Seit wann ist das Bankzeichen a F? Interessant. Altaïs-Rüstung. Misargias-Rüstung, Metallrüstung. Helmschmiedrüstung. Lederrüstung. Interessant, dass ma Altaïs-Rüstung haben kann. Oh.